inah, hun hial dong inah Pasian in hong ompih toto nading inah lungdam kohna tawh Topa tawh kiapna nei ni. Vekpi in thu ngen ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Siangtho, siangtho, siangtho Topa, na min siangtho kong pahtawi uh hi. Na min siangtho kong pahtawi uh hi. Phat dingah kilawm Topa, minthanna, ukzawhna khempeuh Topa nangmah kong pia uh hi. O sharabaka satarabaka sarabalabaka se. Tuni inah Topa Pasian, ka lamit ngam loh uh thupha, tuni inah hong lungmangsak huaihuai ka muhnate uh tung pan inah Topa, tuni inah nangmah hehpihna lianzaw ahih manin tunin nangmah vangliatna tunin Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi. Tunin hong paina tate mimal kim khat ciat tungah Topa Pasian nangmah ompihna, nangmah mah Topa Pasian hong kilangkhia ngiat in cin Jesu min tawh kong muak ngiat uh hi. Tuni inah Topa Pasian ka sin ding uh ahi, Topa Pasian upna bulpi 16te pan inah Topa Pasian a nihna ahi, tuni in nangmah mah nong kilatna zia le nangmah mah i pianziate tuni inah Topa ka phawk zahzah uh, nangmah nong tel na sak zahzah Topa, tuni inah kihanthawn ahih kei leh Topa Pasian kihawm sawn ding ka hih man un ah Topa, nangmah Kha Siangtho in na tate hong makaih ngiat ta in. Kei a kipanin ka vekpi un Topa Pasian nangmah kong lunggulh uh hi. Jesu Khazih min suan thakin thu ngen kong kiap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Inah, i thugenna mah tawh i thusin ahi Pasian cih tua thu zom ni inah Pasian thupha hong pia inah, muh theih ding mah tawh tuhun ah Pasian pen bangci dan ah om hiam cih muh theih ding tampi tak inah a lim tawh ahi zong bang tawh ahi zong inah, et theih ding tampi tak om a, tuate kawmkal ah zong, hiah Google Slide tawh a kibawl hi inah, hua tengah, media ten sin cih takah a sin hi a lem vat loh khat om inah, bangbang ahi zongin mah tawh Pasian hong itna, ahih kei leh Pasian hihna pen kibang tawntung hi. Pasian inah mihingte tawh kizopna ah constitution and bylaw maw, nei ngiat ahihna tua kigen ding hi hang maw, tua mai-ah i hun ngah, hun lem i ngah kik ciang tua bang danin zom to ding hi hang cih mah tawh inah, hih inah Pasian inah sep theih a neih lohna maw, sep theih bang leh Pasian a hih theih ngiat lohna nam sagih om inah, tuate lakah nambat khatna ahih leh Pasian zuau thei lo, zuau thei ngiat lo. Tun panpah ni inah, pawlkhatte inah, Pasian pen, amah pen khat bek hi inah, mimal khat bek hi inah, amah ut ut ah hong kilang ziauziau, mah tawh kikhel ziauziau hi ci ve maw. Ahi hang inah Pasian inah amah kilang ziauziau maw, kilang ziauziau lo cih pen amah i pianzia Lai Siangtho tungtawn inah bangci dan ah hong gen hiam cih mah tawh tua sinsuk ding hi hang. Tua hi leh Gamlak Vakna a lian 23 a neu 19na ah sim ni maw. A zuau dingin Pasian in mihing hi lo hi. A kisik dingin Pasian tapa hi lo hi, mihing tapa hi lo hi. Amah in ci khin hi. Amah in hih lo ding ahi hiam? Amah in gen khin hi. Amah in tangtungsak lo ding ahi hiam? Ci. Tua hi ciangah Pasian inah thu khat a gen nak leh mot gen hi lo inah, a pat pan a tawp donga gelsa a nei inah tua pen a banbana hong sem ciatciat, aman hong sem ciatciat hi inah, etkak ding Lai Siangtho pen, Samuel masa a lian 15 neu 29 te kipan, Samuel nihna a lian 7 a neu 25 ahi zong, Job a lian 12 a neu 13 ahi zong, Late a lian 13 a neu 11 ahi zong, Jeremiah a lian 4 a neu 28 ahi zong, Hosea a lian 11 neu 9 ahi zong, Rom a lian 11 neu 29 ahi zong, Hebrew a lian 6 a neu 18 ahi zong, James a lian 1 a neu 17 ahi zong, tuate ah Pasian pen zuau thei lo ahihna kilang ngiat. Tua hi tak cianga tu laitaka ei uh Pasian pen zuau lo i cih tak cianga, tu nunga i thupatna pen bang hiam cih leh Johan a lian 3 a neu 16 hi inah, tuate sungah Pasian i tua Lai Siangtho pen i et tak cianga pen Pasian i mission statement ahi ve maw. Mission statement cih tak cianga Pasian in sep pelmawh dinga a gel thu hi inah, tun Lai Siangtho Thuciam Lui pen Mosi hun cianga a kigelh hi inah, tua pen BC pana i simtoh tak cianga 1400 le cih mah tawh 1405 kikala a kigelh pan hi inah, tua pen tua ama khempeuh a kum tul bangzah hiam, a tul a sim mah tawh a kikhai tua thu khempeuh pen amah i Pasian in ah ama kamsangte tungtawn a Israel ten amau ngeina a gen tung gentehna bang nunga i gensa mah banga en i Zo ngeina ahi kei leh i cikha i zong ngalngam le hangsai thu ahi phial zong maw taw. Tuate pen i theih nadinga khat le khat kigen sawnsawn tua mah banga Pasian in zong tua dan mah a Israel mite tungtawn pana mi khempeuh in amah a theih nadinga hong gen suksuk hi in ah Moses tungtawn pana hong gen tak cianga tua pen a tua Moses i nuntakna pana a piangkhia pan hi lo in ah tua a piangsa thu khempeuh le amau huna a sep ding Moses a pian ma nangawn a Moses a sep nading ziate nangawn a gelsuk pen tua pen kitatsat lo in ah hong lengsuak in ah Moses tungtawn a Jesu gumpa le honpa i san theih nadinga maw taw tua dalgul a khainate khawng pen hih ci dan a paisuk diudeu in ah tua pen Johan a lian 3 neu 16 bang hong tun tak cianga tua pen up theih muan theih dinga maw taw. Om ta ci ni, Nicodemus tawh kihona hong tungto ta. Tua hi cianga Pasian i gelna pen tua bang dana hong paito dimdiam, hong paito dimdiam hi in ah Pasian pen hi ziauziau ve aw, tua ci ziauziau ve aw cih dan hi thei lo maw taw. Tua hi tak cianga i Pasian pen a zuau ngei lo, a zuau thei lo Pasian hi ngiat hi cih tua khat Lai Siangtho hong genna hi mate. In ah Lai Siangtho a mun nihna ah hi leh Titus a lian 1 a neu 2na sungah tua upna le theihna pen zuau a gen lo Pasian in hun kipat ma-a a ciamsa nuntak tawntung nading lametna tungah kinga a ci. Hi in ah Lai Siangtho in ah gennop dang khat nei lai. Hi in ah hih munah hi leh bang gen hiam cih leh siatna i cih tak ciangah temtawh va bauh in ah va sat cih ciang bek hi lo. A neng a tawnga siatna bang namte sungah kihel hiam cih a neng tawngin kan le hang tampi tak pha ding maw taw. In ah i theih pak ding na bang hiam cih leh gentehna bang zu dawn ngei khat pen ci ei. Zu dawn ngei khat pen in ah a dawn nawn loh ding ci a kamciam ci in ah amah le amah a kingaihsut tak cianga ni khat ni nih khawl in ah ahi hanga khat in ah a pia ngei vet lo khat in ah nidanga a khansia mahmah a kuamah zong na a hawm ngei melmel lo khat in ah a tuni hong taih ni ngei ci seisai ci maw taw. Tua ahih tak cianga tua banga a dawn kik tak cianga dawn kik kha zel ahi hanga a thu pen hi leh a thu pai dan zia hi leh pen siatna dan hi lo itna dan hi maw. Tua ahih tak cianga tua bang ningning ahi phial zong Pasian pen bang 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 bangin ze-et thei lo. Tua ahih cianga hih i Pasian thu i gen tak cianga ei pen Pasian lim le mel sun dinga hong kibawl ahih cianga tua pen hih i Pasian thu i gen tak cianga aw ka Pasian tua ci ei, kei ka uppa pen tua ci ei, amah pen tua dan hi ei ci-a i telna tungtawna ei nuntakna kipuahpha thei ding cih pen maw taw hih Lai Siangtho tungtawna i muhkhiat thu hi. Tua ahih tak cianga James a lian 1 a neu 13 sungah mi khat peuhpeuh in tua bang ze-etna a thuak ciangin Pasian in kei hong ze-et hi ci-in ngaihsun kei hen. Siatna in Pasian ze-et ngei lo a, mite a siat nadingin Pasian in zong ze-et ngei lo hi ci maw. Hih lai munah etkak dingin ah Lai Siangtho pen Piancil a lian 22 a neu 1 ahi zong, Mate a lian 4 a neu 7 ahi zong, James a lian 1 a neu 1, 10 pan 6 ahi zong tuate simkak a Pasian i omzia pen Lai Siangtho in bangci gen hiam cih kikan thei maw. Tua tungtawnin ah Pasian pen siatna in ze-et thei lo cih maw taw. In ah ngana 6, 5, 6, 7 om lai in ah ngana ah hi leh Pasian pen mawh thei lo, mawhna nei ngiat lo. Hi in ah Thuhilhkikna a lian 32 a neu 4 ah eite belh Topa a nasepna kicing a, ama sepna khempeuh thumaanna ahi hi. Thumaanna nei-in mawhna a nei lo Pasian hi a, amah thutangin thumaan hi ci. Tua hi cianga dena i gensa mah bangin ah i Pasian pen mawhna nei ngiat lo. Tua hi tak cianga Topa Jesu zong leitungah hong pai a, nungak siangtho ahi Mary gilsung zanga Kha Siangtho in amah leitung ci le sa tawh khangsak in ah tua ahihna tungtawna hong paina zong mi tampi takin ah Jesu pen ci le sa a piang ahih tak ciang amah pen mawhna tawh kidim ding hi ci-a ngaihsun uh. Ahi hang Lai Siangtho in ah tua banga hong hilh lo. Tua mah banga Jesu pen ze-etna ten amah zo lo. Tua hi cianga Pasian pen, Jesu pen mawhna nei lo mataw, hih Pasian hihna sungah thum khat Pasian pen amah a kopkhawm a, a kigenkhawm ahihna mataw, tua khat genkhawm nuam hi hang. Tua hi tak cianga hih etkak nadingin ah hileh Lai Siangtho pen Piancil a lian 18 a neu 25, a lian 49 a neu 24, Samuel nihna a lian 22 a neu 31 ahi zongin, Late 18:30 ahi zongin ah, 92:15 ahi zongin, hih lai munah Pasian pen mawh thei lo mataw, mawhna nei lo. Tua ciangin ah a sepna khempeuh kicing ahihna mataw, tua bek tham lo in ah Habakuk a lian 1 a neu 13 ah zong, ahi zongin hih a gina lo zuttalh mite bangci thuak zawh ding na hi hiam? Hih bang siatna a mu dingin a mit siangtho lua a, a gamtatsia mite na thuak zo kei hi. Tua ahih manin amaute sangin a dikzaw mite a suksiatna ah bang hangin daicep na hi hiam? Hih lai munah Lai Siangtho i a deihnopna, a deihna pen bang hiam cih leh, Pasian in ah a it mahmah Israel mite nangawn bawlsia dinga, ci-in ah amau i gamtatna tawh, amau i deihtelna tawh kituak a, gimpiak ding cih pen amah thuman mahmah ahih cianga, amah i geelna sa om banga a na a sem bek hi in ah, tua banga lungsim kikhel thimthim a na a sem Pasian hi lo cih pen i gensa hi. Tua hi in ah hih Lai Siangtho in bang a gennopna hiam cih leh, Pasian thu um lo, Samaria hi tong, Samaria mite ahi zong, Egyptian te ahi zongin ah, tua a kim a pam a dawi bia mite khempeuh tawh a kibanga hih mite pen susia khawm ahih cianga, hih kamsangpa Habakuk pen Lai Siangtho sungah Job tawh a kibanga Pasian kiangah mite ading a thumsak mataw, Habakuk Lai Siangtho pen amah tua tegel etkak theih ding zong kigen nuam hi hang. Tua hi in ah, tuate sangin ah, gentehna bang tua a sia mite sangin ah, hih a dik zaw deuh mite pen bang hangin ah, hong kibawlsiat ciangin na mit khah khong ding, na mit daicipsak ding na hiam, kitheihmawh bawl ding na hi hiam, a ci hi maw. Tua hi tak cianga Pasian in kua kua cih deidan om lo. Ama mai, ama i kamciam banga a nungta masasa pen, amah in ama huaite, ama itte suaksak mataw, cih hi in ci-in ah i hun bei ta in ah, guk le sagihna pen bang tawh, bang hiam cih leh, Pasian thukhun le Pasian kammal, Pasian kamciam, Pasian in ah thukhun le a kamciamte pel ngei lo maw. Tua hi in ah, sagihna ah, a thupi mahmah ah, Pasian in kisikna lo tawh mawhna maisak thei lo, ci maw. Tua hi in ah, hih munah a sagihna pen a thupi penpen bang hiam cih leh, kisikna cih pen Hebrew kam in ah shur kici in ah, tuan gentehna bang hi leh, kei pen hun man ta in ah, hih lamah pai ding pen, hih lamah kong pai tohtoh le pen lem nawn lo ci ni ei maw. Lem nawn lo in ah, tua pen tua hih a lem nawn lo lampi lamah pai lo ding in ah, hih lamah pai ding suak ve. Gentehna hun man khin in ah, i kipat nading in ah thu ngen ni cih dante bawl. Tua dan a kizang thei lo ci ni. Tedim pai ding khat pen, tun ko a bang hi leh, hih dan a gun om in ah, hih lamah ka khua om, hih lamah Tedim om. Tua hi cianga, Tedim ka pai nop leh hih pai suk ding in, hih pai to kik ding dan ahi ve. Tua hi in ah, hih Tonsim lam khong pai a, ka pai leng pen hih lam pen tun nading lampi om vet lo. Tua hi cianga, thahat mahmah a, hua pan a to pai leh len ding ka hih kei nak leh, a lampi man lo. Tua hi cianga, kisikna i cih pen a thu dang hi lo in ah, i Satan pa, Satan i nungzuihna pan a kileh ding in ah Pasian i hong khakna lampi ah tawn ding cihna hi in ah, kisikna thu khong i gen tak cianga, thu thuk lua, mataw, thu khauh lua, thu dangpi khong a kingaihsun tawh pen kisikna pen tua dan hi cih mataw, tua khat hi ei. In Topa thupha hong pia hen aw.